Go! Learn better! Yay! Hello, little learner. Today, we will learn the word orange. Let's clap the sounds in orange. Or-inge. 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 Great clapping! Now, let's spell orange together. O-R-A-N-G-E. O-R-A-N-G-E. Super spelling! Orange! Orange! I see an orange. I have a mystery fruit. Can you guess what it is? Oh là là, un fruit mystère. Peux-tu deviner ce fruit? Look closely. It is round like a ball and bright like sunshine. What fruit could it be? Il est rond, il est orange. Regarde bien avec tes yeux de détective. Point to the orange fruit. Ready? Say it with me nice and big. Orange! À ton tour, répète avec moi. Une orange. Une orange. Yes, this fruit is an orange. It has a peel, juicy slices, and a sweet, sunny smell. Bravo, c'est une orange. Tu as trouvé le fruit mystère. Ta-da! This is an orange. Oui, c'est une orange. I see a round shape and a bright orange color. Can you point to the real orange? Répète doucement. C'est une orange. C'est une orange. Great pointing! Now use your big fruit voice. Orange! Bravo, tu l'as reconnu. C'est une orange. Look at these oranges. They're bright, cheerful, and ready to shine. Regarde les oranges. Elles sont lumineuses comme de petits soleils. This orange is bright and round. Round, round, all the way around. L'orange est lumineuse et ronde. Toute ronde. Your turn! Point to an orange. Then trace a big round circle in the air. Ready? Around we go. À toi. Montre une orange et trace sa forme ronde avec ton doigt. Wonderful tracing! An orange is bright and round. Bravo! L'orange est lumineuse et ronde. Tu as bien tracé. Look closely at this orange peel. It has tiny bumps. Bump, bump, bump. La peau de l'orange est bosselée. On sent les petits creux. Can you find a tiny bump? Point to one little dot on the peel and say, bumpy. Touche doucement, comme une plume. Peau bosselée. It feels bumpy, not smooth. Wiggle your fingers and say it with me. Bumpy peel. Bravo, peau bosselée. Quelle belle découverte. Here is an orange. Outside it is round, bright, and bumpy. Voici une orange. À l'extérieur, elle est ronde, brillante et bosselée. A grown-up opens it safely and, wow, look inside. Juicy slices. Regarde à l'intérieur, des quartiers juteux qui brillent. Can you point to one juicy slice? I will wait while your finger finds it. Montre un quartier juteux. Oui, celui qui ressemble à un petit sourire. Wonderful!
we found juicy slices hiding inside the orange. Look at these bright orange slices. Today, our tongues are taste detectives. Elles brillent comme de petits soleils. Je suis prête à goûter. Mmm, sweet and tangy. My cheeks are smiling. Miam, sucré et acidulé, ça pétille un peu. Can you point to a slice? Now say it with me. Sweet and tangy. Répète doucement. Sucré et acidulé, très joli. The orange is juicy, sweet, and tangy. Taste words tell what our mouths notice. Bravo, des sourires heureux pour une orange délicieuse. Look up at this sunny orange tree. Oranges grow on trees. Les oranges poussent sur des arbres, tout là-haut dans les branches. Can you point to an orange on the tree? Is it on the ground or hanging on a branch? Sur une branche. Regarde bien, l'orange tient à l'arbre. Let's say it together. Oranges grow on trees. Now point to the tree. Big point. Bravo, les oranges poussent sur des arbres. Here's our bright fruit friend. It is an orange. En français, on dit aussi une orange. Fais une bouche toute ronde. Clap with me 3 times. Orange, orange, orange. Clap, clap, clap. À mon tour, orange, orange, orange. Tout doux, tout clair. Your turn! Clap 3 times and say orange with your biggest, clearest smile. Bravo, encore une fois. Orange, orange, orange. Look at this fruit party. I see red, yellow, green, and purple. But where is orange hiding? Nous voyons beaucoup de fruits. Regarde les couleurs, les formes et les cachettes. Where is the orange? Use your looking eyes and search among the fruits. Où est l'orange? Cherche bien. Elle est peut-être cachée. Point to your guess. Beside the apple, near the banana, or behind the green card. I'll wait. Oui, regarde derrière la carte. C'est rond. C'est orange. Qu'est-ce que c'est? You found it. The orange was hiding here. Hooray for careful looking. Look at this round, bright fruit. In English, we say orange. En français, on dit une orange. It rolls because it is round. Can you say orange one more time? Montre l'orange avec ton doigt. Oui, la voilà. Clap with me. Orange. Orange. Hooray for oranges. Orange. Bravo, petit expert des fruits. Orange, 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 what's inside? Juicy segment, sweet and bright. Peel it open, take a slice. Fresh and tangy, so nice. Grows on trees in sunny light. Hanging round in orange light. Pick it fresh and smell the glow. Citrus, sunshine, all we know. Orange, oh orange, good for you. Vitamin C to help you too. Healthy, tasty, fun to eat. Nature's zesty treat. Did you know? It's really true. You can drink it fresh as juice or eat it slice by slice with you. Orange, oh orange, bright and sweet. Tangy flavor, tasty treat. Healthy, tasty, fun to eat. Nature's zesty treat. Orange, orange,